Di Kalimantan Selatan, kada hanya sekolah wan sebagian perkuliahan nang diliburkan, namun ada beberapa perkantoran nang mulai mengurangi jam aktivitasnya, bahkan ada nang meliburkan karyawannya. Nang kaya Taman Budaya Kalimantan Selatan, rencananya akan memberlakukan karyawannya untuk bekerja dari rumah mulai Selasa 24 Maret 2020. Di Kalimantan Selatan kada hanya sekolah wan sebagian perkuliahan nang diliburkan, namun ada beberapa perkantoran nang mulai mengurangi jam aktivitasnya, bahkan ada nang meliburkan karyawannya. Nang kaya Taman Budaya Kalimantan Selatan, rencananya akan memberlakukan karyawannya untuk bekerja dari rumah mulai Selasa 24 Maret 2020. Kepala Taman Budaya Kalimantan Selatan, Suharyanti, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 23 Maret 2020, memadahakan, dalam rangka untuk mencegah wan memutuskan penyebaran virus corona, maka karyawan nang ada di Taman Budaya Kalimantan Selatan wacananya akan diliburkan. Namun kada seberataan nang kada ke kantor, tapi masuk kerjanya secara bergiliran. Supaya urang nang ingin berurusan ke kantor, ujar Suharyanti, tetap ada nang memberikan pelayanan. Pihaknya masih menunggu arahan atau surat resmi dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Jika surat tersebut sudah diterima, maka terhitung mulai tanggal 24 Maret hingga batas waktu nang belum ditentukan, seberataan karyawan akan diliburkan ke kantor atau hanya bekerja dari rumah. Taman Budaya Kalimantan Selatan, ujar Suharyanti, akan menyiapkan penjaga nang khusus menanyakan setiap urang nang ingin masuk ke lokasi perkantoran. Bahwasanya nanti kalau misalnya memang sudah, memang harus ada lockdown, nanti Taman Budaya pun harus mengikuti perintahnya. Walaupun nanti kita dengan cara, apa ya, kita nggak mungkin kan kalau kantor itu kosong, kosong sama sekali. Tapi nanti kita membijaksanai tetap dengan apa, teknik sit-sitan. Mungkin sit-sitan aja nanti yang kita anukan, kita mengatasinya. Ibu, di depan tuh nanti ada penjagaan khusus kah, Bu? Di depan penjagaan khusus kalau di ruang gedung memang iya, satpam kita ada. Jadi siapapun, apa namanya, mungkin ada tamu atau dengan apa ya, masyarakat lain ini nanti perlu ditanyai secara detail maunya apa dan sebagainya. Ada sip-sipan bulan rencananya gitu, Bu lah? Iya, nanti ada sisipan. Kalau satpam mungkin selalu ready nih. Iya. Kalau satpam, karena bagaimanapun satpam kan tugasnya kan menjaga keamanan, menjaga anu Taman Budaya. Suharyanti menegaskan perintah lockdown ini harus benar-benar ditaati oleh seberataan karyawan karena Kalimantan Selatan sudah masuk dalam tanggap darurat.